veikidavaki na noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ena siga Moniti nikua, vaka na noda veitataunaki tiko mai ni ratou na mai noda vulagi na liga ni veiqaravi mai na tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca ka kalougata vakalevu ena yakavi nikua ni rawa ni mai noda vulagi tiko o Watilala Fonu, veiliutaki tiko ena tabana ka qarava na kena laurai na road safety se na noda maroroya na kena vakayagataki na noda veigaunisala. Da sa na veikidavaki tiko vua na noda vulagi ena yakavi nikua. Fonu, bula vinaka. Bula vinaka Mala. Ni bula vinaka kece sara na vakarorogo tiko mai ena noda veiyasana e 14. Vinaka vakalevu. Au vakabauta taumada na vakavinavinaka levu ena nomuni rawa ni mai vulagi tiko ena Vakekeli ka o ni gole tiko mai ena gauna osooso e donumaka tiko noda Viti ena gauna nikua. Vakabibi ena noda raica tiko na kena vaka e tubu cake vakatotolo na iwiliwili ni leqa vakacalaka e gaunisala. Au kila ni qarava tiko na tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca na yadradravaki ena vuku ni tikina oqo. A cava na itukutuku mai valenivolavola ni saravi vata na veiqaravi kei na veika e sa yaco tiko na noda veitalanoa ni gaunisala ena gauna sara ga eda veitalanoa tiko kina oqo? Vinaka Mala. Ena gauna sara mada ga oqo, na iwiliwili kece ni lewe ni vanua era sa mai vakaleqai e gaunisala sa 46, ni veiduitaitaki vata kei na yabaki sa oti, 41. Ia sa dua sara na itukutuku ka sa gadrevi me laurai vakabibi, e. E kauwai sara tiko vakalevu na tabana au veiqaravi tiko kina ena kena sega tiko ni tauri vakamamada na noda kauwaitaka tiko na noda bula. Vakabibi vei keda kece sara eda vakatolili. Ni laurai tiko na itukutuku mai vei iratou na tabana ni ovisa eratou vakarautaka mai, e wiliwili levu taudua tiko o ira era vakau motoka tiko vakasivia se speeding. Na kena iwiliwili e 22. Ia sa vakaraitaki tiko ni gadrevi me laurai vakavinaka na tabana oqo. Vinaka vakalevu ni laurai tiko na veika o ni vakaraitaka na overspeeding beka. Ena kena vosa vulagi ni saravi vata na cava sa vakayacori tiko mai valenivolavola ena kena sagai me tarovi na leqa qoka ni laurai tiko ni o koya sara ga qoka na ivakavuna ni leqa. Donu. Keitou Mala, keitou sega wale ga ni raica vakatabakidua na overspeeding, e. Kauwai vakalevu tiko na tabana au veiqaravi tiko kina, sa i koya na nodra vakilakataki na lewe ni vanua raraba. Se o vakau tolili tiko, se o lewe ni, o pasidia tiko ena loma ni tolili, se o taubale tiko e gaunisala. E gadrevi tiko me vakamatatataki ni veika kece sara e qarava tiko na tabana oqo, e qarava vakararaba kece tiko me ra okati kece tiko kina na vakayagataka na gaunisala. Ni o taroga tiko mai oqori na ka me baleti ira era overspeeding, e? Ena kena vosavosa vavalagi. E vica na ka sa qarava tiko oqo na neitou tabana. Matai, koya taudua, koya na vuli oqo, koya vakayacori tiko na veisiga kece sara. Vakatokai tiko na defensive driving course. Me yaco mai nikua, ni tekivu mai na yabaki me yaco mai oqo, sa sivia ni 6000 o ira era sa lako curuma na vuli oqo, ia ena level dua. Me ra provisional, me rawa ni ra taura na full license. Rauta ni 5000 vakacaca o ira era sa, era na public service vehicle drivers. Ia sa vakaraitaki tiko kina na neitou kauwai tiko, na neitou saga tiko, o ira kecekece tiko vei ira na ivola tara ni vakacici tolili, me ra lako curuma kecekece na program qo. Na taro kau na gadreva kevaka me rawa ni na vakararamataki mada ga vei ira na dau digitaka na Vakekeli, ni sa vakayacori tiko na veituberi ena veivakavulici ena vuku ni defensive driving. Ia, e basika tiko ga na leqa vei ira na noda draiva. Na cava e rawa ni na ulubale tiko eke? Dua na ka e laurai tiko qo Mala, au mada ga au vinakata sara ga, au gadreva me vakamatatataki ke, ni e vuqa na gauna, me vaka na veika e qai yaco tiko ga na macawa sa oti, e. Levu sara na veika e veivosakitaki. Sa lai tukuni wale ni leqa na lori. Na leqa levu taudua tiko, o koya e vakauta tiko na tolili. Se mani vakacava na vuli e lako curuma, Se mani vakacava na levu ni itukutuku era tuvani e gaunisala. Kevaka e sa lomana o koya vakautoalili tiko me cici sivita na speed limit, o koya sa na cakava ga vaka kina. Kevaka e vinakata o koya me takosova e dua tale na lori ena vanua e sega ni dodonu me takoso kina, e sa nona digidigi sara tu ga o koya. Na ka e gadrevi tiko me veisautaki sa i koya na noda vakatulewataka se na digidigi eda vakayacora ena gauna eda vakautoalili tu kina. Ia taudua na ka au nanuma ni gadrevi me na raici ena gauna oqo. Vinaka vakalevu. E levu na gauna na lewe ni vanua e sa raica na leqa ni sa tu ga qai vakalaiva. Dua, o keda e vaka era dau marautaka na noda itabagone. Levu vei keda na qase cake, meda sa raica ni sa overspeed tu na lori se na tolili, e qai gole tale na kaila kei na kena, vaka me kailavaki tiko o draiva, me na totolo tale vakalailai. Na cava na itukutuku e rawa ni vakaraitaki vakararaba vei ira na lewe ni vanua era pasidia tiko ena vuku ni itavi bibi ena kena maroroi na bula ni qai vakayagataki tu na noda veitalanoa ni gaunisala? Ni cici tiko e dua na tolili e gaunisala, e kauta tiko o koya e dabe tiko ena iuli. Era umani vata kece tiko kina o ira kece era dabe tiko i loma ka ra wili tiko vakapasidia. Sega ni nona itavi wale ga o koya e vakautoalili na kena taqomaki na bula. Noda itavi kece sara ga eda vodo tiko, se o vodo tiko ena motoka, se o vodo tiko ena basi. Vuqa na gauna eda wele sara tu ga. Vuqa na itukutuku keitou sa wasea tiko, e dua na vosa oqo dau vakayagataka vakalevu na alertness. Na nomu yadra tiko ni o vodo tiko na loma ni tolili. Mo kila tiko, o keda tale ga oqo ena rawa ni vakaitavi ni lai yaco e dua na vakacalaka. O keda tale ga eda na pasidia tiko, e rawa tale ga ni da lai vakavuna na kena yaco e dua na vakacalaka. E rawa beka ni da vakaosoosotaki draiva. Distraction, na noda kaikaila. Se ena nomu wele tu ga, o sega tiko ni o yadrava tiko iko ni sa ciciva sivita tiko na limit. O draiva, mo vosa yani vua, mo tukuna vei koya, vakalailai sobu na rorogo ni sere kevaka sa rui rogo levu. E tu sara tu ga vei keda na pasidia na dodonu meda tukuna ya. Se o raica ni sa rui cici vakatotolo, vakamalua, tukuna yani vei draiva me cici vakamalua. Baleta ni gauna e lai yaco kina e dua na vakacalaka levu vaqo, e sega wale ga ni o draiva, e. Vinaka vakalevu sara Fonu. Kemuni na dau digitaka na Vakekeli, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani tiko na noda Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, vaka na noda vulagi tiko Watilala Fonu mai na tabana ni veilakoyaki e vanua mamaca ka tiko na kauwai ena sigalevu nikua, na neirau mai veivakayadrati tiko ga na veiwekani qoka. E noda kila na lewe ni vanua taucoko sara na bibi ni noda yadravaki na kena vakayagataki na noda veitalanoa ni gaunisala, me ena gaunisala e sagai me na levei kina na leqa, na tubu cake ni wiliwili ni vakacalaka e sotavi tu na noda veigaunisala. Vaka sa tukuni toka nikua na iwiliwili ni sa veisivi sara vakalevu ni veidutaitaki ena gauna vata vaqoka ena yabaki eda sa vakanadakuya. Ia, vinaka vakalevu, Fonu, ni mai tomani tiko na veitalanoa ena Vakekeli. E dua na ka e dau laurai votu e levu na gauna, o keda tale ga na lewe ni vanua, e vaka e dau sega tu ni tu vei keda na noda rokova na gaunisala. Dua, na noda rokovi ira na tolili era cici, kaya mada ena kena vakayagataki na zebra crossing se na itatakoso. E levu e coba tu ga na headphone, e warai ni macala, e vosa tiko beka vakadua se lako mai na digu vakacurera, e vaka e taubale tu, e taubale sara tu ga o koya ena dua na tu, ena dua na nona loma ni koro. A cava na nomuni itukutuku? Na ka mala. E dodonu meda kila deivaki tiko ni vakayagataki ni gaunisala e noda itavi taucoko, e. Na tataqomaki e gaunisala e noda itavi taucoko tale ga. Se o taubale tiko e gaunisala, se o draivataka tiko na tolili, e. E vuqa na gauna, eda nanuma ni da sa taubale tiko e gaunisala, sa noda sara tu ga na dodonu meda lewa tu ga na noda itautaubale. Levu na gauna me qai vakatagisici ga yani o draiva, o qai kidacala, e. Na bula e dua ga. Au dau vakabibitaka sara ga vakalevu, e. Baleta na bula e dua ga. Ni sa kau tani ga na bula qo, a sega tale ni na qai rawa tale ni dua na kena isosomi, e. Au na vakamamasu vei keda kece sara na lewe ni vanua eda dau taubale e gaunisala. Vakabibi vei keda na dau vakayagataka na talevoni veikauyaki se na kena vakayagataki na headphones, e? Me coba tu e daligada. Ni da kila tiko, o na ka e cici tiko e gaunisala e kaukamea. Ni sota vata kei na yago malumu qo, keda sa kila vinaka na ka na yaco. Na kauwai e tiko baleta ni vuqa na gauna eda taura sara tu ga vakamamada na ka bibi qo. Da sega ni kauwaitaka tiko na noda bula ni da vakayagataka tiko na gaunisala. E qai dau bilitaki tiko ga o ira na draiva. Ni nodra tiko na, ni ra cala tiko, ira e donu tiko o yau, niu taubale tiko e gaunisala, e. Vinaka vakalevu na nomuni itukutuku ena kena dau basika ena levu na gauna na vakacalaka, e vaka e qai beitaki na ituvaki ni tolili. Na cava na nomuni vakayadrati ena itavi, na nona itavi o koya e vakauta na tolili ni se bera ni sere dali me mua e dua na ilakolako? Vinaka. Vaka ga au sa tukuna oti me baleta na defensive driving, e? Dua na ulutaga tiko ni defensive driving na pre-trip inspection. Nona itavi o koya e vakarau kauta na tolili me raica vakavinaka na ituvaki kecekece sara ni tolili ya ni bera ni qai dabe me vakauta, e? E vuqa na gauna ni sa qai laki yaco tu e dua na vakacalaka, sa qai laki bilitaki tu, me vaka au sa rogoca, na minivan kece me sa tarovi, me sa kakua tale ni qai cici. E sega ni nona cala na minivan. E nona cala o koya e dabe tiko ena iuli. Kei na digidigi kece e cakava ena gauna ya, e vakatautaki sara tu ga kina na bula vata kei na mate. Ia sa ka bibi tiko kina meda nanuma tiko vei kemuni kece sara, ni vakarorogo tiko mai, dua tiko na tolili i vale, se na tolili vale ni cakacaka ni vakayagataka tiko. E sega ni taura e dua na gauna balavu na pre-trip inspection. Sega ni taura e dua na gauna balavu. Ni sa lakova oti kecekece na defensive driving course qo. Ni sa kila na ka e dodonu mo ni cakava. Noqu ivakasala ga, kevaka o kila ni o na ciciva tiko ena gaunisala ena dua na gauna balavu, taura ga 10 na miniti mo cakava kina nomu pre-trip inspection ni bera ni o qai cici gaunisala. Levu na gauna ni caka na veivakaleci, e ka bibi vua na draiva me raica na vakacegu vakavinaka ni yagona. Donu. Ni lailai na vakacegu ni yago, e lailai na vakacegu ni vakasama. A cava na itukutuku e dau vakadewataki vei ira na draiva? Tukuna mada na kena tolo ni gaunisala na Kings Road, vaka kina na Queens Highway. E bau tu eso na vanua e rawa ni ra vakarautaki me ra dau vakacegu kina? E tiko, Mala. E tiko eso na vanua ni vakavakacegu. Ia e dua na ka e laurai tiko, e sega ni vakasamataka rawa tiko o koya e cicivaka tiko na tolili ni yago oqo e gadreva na vakacegu. E? Vuqa na gauna baleta ni saga tiko me cici ena loma ni dua na gauna sa soli vua, sa sega ni kauwaitaka kina o koya na nona bula. Sa vakarautaki tu na vanua ni vakavakacegu e gaunisala. Kevaka mada ga e taura ga e 4 ki na 5 na aua na cici mai Suva i Nadi, ke o sa kila ga ni sa gadreva na yagomu mo vakacegu, vakacegu. Veimama ni aua, davo, vakacegu, ceguva so na cagi bulabula, biu sobu na iloilo, me lako mai so na cagi bulabula, rawa ni solia tale vei koya e dua na kaukauwa mo qai vakaotia na nomu ilakolako. Vinaka vakalevu, vakabauta e dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu sara na kena kauwaitaki na Vakekeli, veikidavaki tiko vei kemuni, ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Ni bula. Vakabula tale na bula na tokai. Ni sa kana vakatara. Se kabai sa. 2020 me tale ga i full license. Gauna cava rawa ni da mai lako defensive drive? Ni tokaruataka tale mada nomuni taro, na ka? 2010, me sa na full license. O sa draiva tiko na provision? Io. Vinaka vakalevu, kevaka e donu mada na noqu taura vakacacana na veika e taroga tiko mai na wekadaru ya, provision tiko ena gauna qoka. Ena vakacava na balavu ni gauna e taura tiko kina na laiseni ya ni bera ni lai taura yani nona full license? Provisional license e taura tiko e 2 na yabaki. Ni sa oti ga na 2 na yabaki, ni e gadrevi mada ga me sa bera ni cava na 2 na yabaki, me sa mai cakava rawa na nona defensive driving. Ia beka na isau ni taro, au sa vakabauta sa saumi sara ga na nomuni taro. Se bera ni cava na 2 na yabaki ya me sa caka rawa na vuli ka dodonu mo ni mai vuli kina vaka ni sa kauwai tiko mai kina qori. Na dua mada na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki toka vei keda na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti ena vuku ni noda veitalanoa tiko ena yakavi nikua. Fonu, vakabauta ni o na gadreva mo na tomana tiko na nomu ivakamacala. Vinaka Mala, me baleta ga na provisional license, e? Noqu itatau ga vei kemuni kece sara o ni va provisional license tiko. Ni se bera ni expire na nomu provisional license ka mada vo tiko e dua na vula. Ena loma ni dua na vula ya se rua na vula, mo sa veitaratara rawa ena neitou tabana voleka taudua vei iko, sauma rawa na nomu $34.10, e. Dredre keitou sotava tiko na gauna oqo, baleta ni levu e waraka sara tu ga me sa expire na nona provisional license, qai lako mai, qai mai kerea e dua na tikinisiga totolo taudua me rawa ni cakava kina na nona defensive driving, e. Qai sa oso tu ga ena veigauna kece sara. Me rawa ni kakua ni yaco vei iko oqo, me se vo tu dua na vula se rua na vula, a vinaka mo sa mai sauma rawa na nomu defensive driving. Vinaka vakalevu sara na veimocataki, vakabauta ni dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ia. Au se vo tiko e dua na yabaki, rawa ni sa cava rawa noqu defensive? Se vo tiko e? Dua na yabaki. Dua na yabaki. E rawa ni sa mai cakava na nomuni defensive driving, e? Ia o koya ena volai tiko na nomuni sitivikiti, valid for 6 years. Kena ibalebale o koya na taura tiko na tikinisiga iko dabeca kina na vuli qo. Iko cakava kina na nomu defensive driving, e? Kevaka o sa nanuma mo sa cakava rawa qo, e sa na tekivu wili sara ga mai na tikinisiga ena nomu ono na yabaki. Ni sau ni taro. Sa donu, vinaka vakalevu. Vakacegu vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki vei keda na Vakekeli, dua tale na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Ni bula vinaka. Io, bula vinaka Ratu Alesi. Ni bula saka. Bula saka ga vei vulagi tokai. Bula vinaka. Dua saka ga na vakatatalo. Vakacava beka na taxi permit ko i Suva, e sa na i Suva. Sa matata, macala beka mai dua na gauna e sa ready kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, ena rawa ni na sauma beka na itukutuku ya. Au vakabauta na lewe tiko ni tukutuku ena neirau mai veitalanoa na Vakekeli. E dabe tiko ga ena noda veika keirau sa yavutaka toka, na lawa ni noda vakayagataka na noda gaunisala. Se na cava ni rawa ni na vakaraitaka vua na wekada? Vinaka Mala, vakalekaleka sara vakacaca. Na kena soli na taxi permit, kila e vuqa na lewe ni vanua e vakataroga tiko, e. E soli oqo ni gauna e sa na vola tara me rawa ni o kerekere mai, ena gauna e sa tabaki kina na newspaper. Na lewe ni vanua kece ena waraka tiko baleta na kena tabaki e tabaki vaka zone. Kevaka o register tiko ena zone ya, sa na qai rawa vei iko mo na qai vola kerekere mai. E keda sa na wili pepa tiko ga na veigauna, e. So na gauna ena kacivaki tiko ena walesi. Vinaka vakalevu, na isau ni taro na wekaqu, nomuni isau ni taro ya. Sa gole na wekada ya, vinaka vakalevu sara na vakaitavi tiko mai ena vuku ni vakatautauvata ena Vakekeli. Ni dua tale beka na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka, qo na Vakekeli. Ni bula maleka, ni bula maleka, ni bula. Ni bula maleka na bula dokai. Ni bula vinaka. Bula maleka vakalevu, program qo. Program sa qai tiko qo. Bula tiko na vakamalua. Defensive drive. O na kila vakavalagi. Kila balebale ya. Dua ga ka mo tava, vaka tiko, vaka mo saka. Sa bale gaunisala. Sa bale kece tiko na ka tu ni oko. Dua ka dua, leqa tiko vei au. Na ituvaki ni lori. Condition. Dua na talo, sa dua. Qai tu ni vaqo, qo dua na siga, sorry. Sorry, ka dua na kere levu sa qaqa me lori levu. Qai tu ni vakababa. A vaka kina balebale ya. Qai tu ni vaqo e dua tale na gauna. O, no sorry. Dou kila maleka toka o yau. Dou vatarogi toka na pasidia. Dou kila maleka tiko na, dou sa leqa tiko na lori. Sa vaqo, warai, warai, warai. O sa mani ra sara. Okay, dou raica toka qo. O sa qai mai lori ya. Dou tu dou vaqo mai na basi e liu. Pull backward 40 yards before bus stop. Ia, o dou toro mai na toka ya. Ko sa mai levu, o na kilakila basi. Basi. Dredre lai. Dredre lai, ma kila vaka mai liu tale. O sa vuli kalo. Ko qo mai no sere, qo mai ta. Dara e kuru lori. O vaqo. E, leak tu na brake line, vata na wheel cylinder, wheel cylinder, sa leak tu na waiwai, mo qo raica na vaqo e loma, sa kamuti tu na center bolt e muria. Na vu ni kena qai tu vababa na muria, center bolt. Au lesu sara kina tale, au raica mada tale turaga. Mo sa i koya rau koya ga ya. E, se koya ga, maleka vakalevu kemudrau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni na gadreva mo ni na tomana na nomuni itukutuku me baleta na wekada qiri tiko mai. Vinaka. Vakaraitaka tu mai o koya na lomana, e? Me baleta na nona kauwai, e? Ena vuku ni lori e raica tiko. Na wekaqu, e tu sara ga vei iko na dodonu mo vola na naba ni lori qori. Na gauna o raica tiko kina ni yaco tiko na veika oqori, ka o kauta mai ki na neitou tabana, se na valenivolavola e voleka vei kemuni, ni biuta kina. Qori na nomuni kauwai ni se bera tiko ni yaco e dua na vakacalaka. Kevaka o ni na biuta mai, ena qai baleta ni vuqa na gauna, na tabana oqo e sega ni kila tiko, e vuqa na lori e cici tiko oqo e gaunisala, e sega tiko ni ra laurai tiko vavinaka, e. Levu era cici butako tiko. Dua na ka vinaka ya, ni da raica ni dua na ka vaya e yaco, na kena gauna totolo taudua mo tukutuku mai kina, e. Baleta na rawa ni caka kina e dua na ka, ni bera ni qai lai yaco e dua na vakacalaka, sa da qai lai veivosakitaka tu na ka eda sa raica tiko, da qai sega ni cakava kina e dua na ka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki, Fonu. Vei kemuni na veiwekani na dau vata tiko mai, noda vulagi tiko ena yakavi nikua, Watilala Fonu, mai na tabana ni veilakoyaki e Vanua Mamaca. Dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na kena digitaki vei keda na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekaqu. Ni bula sara, ni bula. Vakavinavinaka vakalevu na program na siga vinaka nikua. Dua na ka au via vakaraitaka vei keda kece na draiva. Dua na ka bibi na noda veirokovi. Da rokova e dua tale na lori, na lawa ni gaunisala. E tiko sara ga vei iko na ka e dodonu mo cakava. Kila sara tu ga na ka dodonu mo cakava, e. Na ka au via tukuna tiko kina na vakarokoroko. 60 ki na 80 na kilomita dua na aua na limit. Vinaka duadua o ciciva tiko ni sala. Nomu sivia ga ya, o sa kauta sara tiko ga mai na leqa. 60 ki na 80. Au dua na draiva, au raica toqo, sa dua na ka na levu ni draiva ni tu qo i Viti. Sega vei ira na veidokai, na veirokovi, dua tale na draiva. Baleta na gaunisala e vakatabakidua me baleta na tamata. Dina ni baleta na lori, ia na lori baleta tiko na tamata. E baleta me da rokova tiko na tamata na veigauna tiko. Koya taubale, koya draiva tiko, koya pasidia tiko. Me da veirokovi. Kena levu na wekaqu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau mai ena Vakekeli. Dua na ka ni gadreva me na vakaraitaka ena vuku ni nona itukutuku na wekadaru ya. Dina taucoko na veika sa wasea mai na wekadaru. Road courtesy. Qo tale ga e dua na ka keitou dau vakavulica na defensive driving. Na noda rokovi ira kecekece sara, e? Kei na veirokovi, e? Na kena vakayagataki na gaunisala. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau digitaka na Vakekeli. Ena dua mada noda cegu lekaleka. Ia, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Tomani tiko na noda veitalanoa, dua na wekada toka na mona talevoni sara ga dua, vinaka vakalevu sara na wawa toka, ni bula vinaka. Ni bula vinaka Ratu Alesi, o yau tale. Oya. E dua ga na kauwai. Ko na number plate e tiko ya va na motoka. So na gauna e waqa tu na cina, da sega mada ni wilika rawa na naba. E so na motoka sa sega sara ga ni vakacina tu. E, ni cava, e dua na lawa e tiko se me rawa ni dua na watch beka ni levu ni cina me biu kea me rawa ni kaukauwataki. Me rawa ni da wilika na naba ni motoka. E ririko na lomada ni raici tu na bogi. Tu levu na hit and run, da sega ni rawa ni toboka rawa na motoka. Ko ga ya Ratu Alesi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai ena Vakekeli. Dua na nomuni tukutuku. Me vaka ga sa vakaraitaka tu mai na wekadaru ya. Ni kevaka ni sa raica ni vola na kena naba, e rawa ni sega ni kila tiko na tabacakacaka ni veiqaravi ni veilakoyaki e vanua mamaca na kena vaka tiko vaya na lori, e. Baleta e tiko sara ga e dua na lawa e vauca ni veisautaki e dua na ka me baleta na lori, e dodonu me na solia na kena veivakadonui o LTA. Na modification, e. E so na gauna da sa raica tiko so na cina rarama sara sa ra tu vei na motoka. E so sa ra qai buto sara baleta beka ni ra sega ni vinakata me ra tobo. Na ka kecekece qo e rawa ni kau mai, biu cake mai, e, me rawa ni laurai. Se sa soli na kena veivakadonui me vaka tiko vaya na kena irairai, se caka sara tu ga vakabutobuto. Au vakabauta ni na yaga me sa na vakatakilai rawa vei ira na lewe ni vanua na duavata tiko mai e dua na naba totolo e rawa ni ra veitaratara yani kina. Me rawa ni vakadewataki yani kina e valenivolavola. na veika era sotava tiko, era sa kila ni leqa, mera na tukutuku yani kina vakatotolo. Soli tiko na naba mera dau text yani kina, e? Text free to 582. Sa na dau rogoca tiko beka, e? Ni o sa biuta yani na kena itukutuku, mo biuta yani na naba ni motoka e vei na vanua o raica kina, na gauna kei na siga. Ia, e va na ka e gadrevi me na tiko yani ena nomu itukutuku, me na rawa ni vakatotolotaka kina na kena qaravi na kudru se na vakatutu e biu cake tiko yani. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni veivakadeitaki, ka ni veitalanoa tiko vakalevu ena gauna qoka. Na nodra ivakarau, e so na draiva era sa matua cake, e vaka e vagonegonea na bula. Eda noda raica na veika vakaraitaka toka mai na wekada ni sega tu na veidokai. Nodra veirokovi mada ga vakadraiva. Dua na lawa kilai levu ena vuku ni vakau lori, ni tabu ni da cici takosova na double lane. Dua. Eda raica ni e sega na draiva nikua, e sega sara tu ga ni ra muria tu na kena sega ni dau rokovi tu na lawa ni vakau lori e gaunisala. Na cava na nomuni itukutuku? Au na via veivakadreti vei keda kece sara eda vakalaiseni, e. Na kena soli vei iko na vola tara mo vakau lori e gaunisala. Na kena vosavosataki beka vavalagi, it's a privilege. Qori na privilege e solia vei iko LTA, na nona veivakabauti, ni o na muria kece sara na lawa ni gaunisala. Ka sega ni tu kina vei iko na dodonu mo vakaveitaliataka. Tu tale ga vei LTA na dodonu me kauta laivi mai vei iko. E sega ni dodonu, sega tale ni yaga meu lesuva tale tiko na veilawa kece qo, e. Baleta ni da sa kila tu vavinaka. Mo kila tiko ga ni veidigidigi kece iko vakayacora, ena sega wale ga ni o okati kina o iko, ena okati tale ga kina o koya e vodo tiko vata kei iko, se o koya e taubale tiko e gaunisala. Na veidigidigi kece eda vakayacora me vakasamataki sara vavinaka, e. Ni o sa kila ga ni double line, sa tabu ga ni o takoso. Kevaka o sa cakava tiko, kena ibalebale o iko, o na kauta dina mai na leqa. O na vakavuleqa vua na motoka iko via takosova beka, se vei koya e vodo tiko ena nona motoka, se vua e dua beka e taubale tiko e gaunisala. Ni mai laurai na levu ni lewe ni vanua era vakaleqai e gaunisala. O ira na innocent, e? Innocent pedestrians. Ko era taubale tiko e gaunisala. Laurai kina ni vu tiko mai na veika oqo. Vinaka vakalevu. Na kauwai e tiko me baleti keda na lewe ni vanua, au a gole tiko mai na macawa sa oti. E vica na tikotiko ni veivakavaletaki. Au raica na nodra qito tu na gone i gaunisala. Sa da raica na ivakarau ni qito era cakava tu, e laki mataka vata kaya na vanua nikua, ni sa sereki tiko na vuli. Nodra mai qito tiko na gone mera vagataka na gaunisala. Sa karua ga ni tu vakavanua. Na nodra doudou mera mai vagataka na gaunisala, e gaunisala ni lori. Na cava na nomuni itukutuku? Na kamala, o yau dau vakabibitaka na veituberi i vale. Baleta na veika kece e vakaraitaka e dua na gone, e vakaraitaka sara tu ga na ka e tuberi tiko mai kina i vale. Ia na bibi ni noda itavi na itubutubu kei na dauniveisusu. Kevaka era qito tiko na gone e gaunisala, a cava e cakava tiko, a cava e tukuna tiko o koya na itubutubu se o koya na dauniveisusu vua na nona isolisoli, e? Dua na ka au raica vakalevu ni vakabibi vei keda na iTaukei, ni vosota niu na cavuta oqo, e? E laurai tiko ni na vakacalaka kece e yaco, ka rau oka tiko kina o ira na noda isolisoli, me yaco mai nikua era noda gone iTaukei. E sa dodonu me dua na, e sa dodonu, e sa sikinala damudamu sara tu ga vei keda. Se cava da cakava tiko na itubutubu. Baleta na veivakavulici kece e tekivu mai vale. O qasenivuli koronivuli e qai lai tomana ga. Kevaka sa rawa ni dabe tiko na itubutubu se dauniveisusu vata kei ira na gone. Me taura e dua na gauna vata kei ira na gone. Me vakamacalataki tiko vei ira na bibi ni bula, kei na kena vakadomobula na ka e yaco tiko e gaunisala ena gauna oqo, e. Vinaka vakalevu, levu na gauna, e vagataki na tolo ni gaunisala kei na veigaunisala me mai noda isotasota. Mai vanua ni bosebose ka. Vanua ni nona mai veitalanoataki tale beka kina e dua, tavuteketaki tale e dua. Eda wele na noda veitavuteketaki ka lailai na noda gole ni vakasama ni vanua eda mai sota tiko kina. Ia na nona gaunisala tiko na lori, e? Koya e vakacava na nomudou yadradrava ena veikoro, vei ira na lewe ni vanua? Ena itukutuku qoka ni nodra kila ni gaunisala, e gaunisala ni lori. Vinaka. Sa tiko oqo e dua na ituvatuva keitou sa tuvana tiko na kena na vakarautaki na calming measures, e? Vaka na A-frame. Me biu tiko ena veikorokoro. Ia, ena sega wale ga ni dua na kena yaga. Kevaka na lewe ni vanua sara ga, se na lewe ni tikotiko, era sega tiko mada ga ni ra kila vakataki ira na kena vakadomobula tiko, na veika e vakayacori tiko na tolo ni gaunisala. Baleta e vuqa na gauna ena noda wele sara tu ga eda mai coqa tu kina se yaco tu kina e dua na macalaka, e. E levu tale tu na vanua ni sotasota, e. E sega ni vanua ni sotasota se vanua ni qito na gaunisala, e. Au vakabauta ni mai vakanadakui tiko e dua na macawa osooso ena vuku ni kena mai dolavi na soqo levu ni Adi Senitoa, dau namaki ena noda koro turaga ena veiyabaki, e sa vakayacori tiko ena rara mai Valelevu ena gauna qoka. Caka tiko na koniferedi, na bose vakayabaki ni veivuqa na isoqosoqo lotu, oso toka na dela na ituraki. Mai vakanadakui na sotasota ni dance vei ira na luveda ka oti yani na sotasota ni, so tale na sotasota ni rakavi lelevu ena noda vanua. Ia, e vakayagataki mai kina na, e levu na gauna e so sa nanuma sara ga ni sa vale ni soqo na basi se na toli levu doki mai. A cava na nomuni itukutuku? Vinaka Mala. Dina taucoko na ka ni vakaraitaka, e. Meda kila vinaka tiko, kevaka o vodo tiko ena tolili se na basi, mo kila vinaka tiko, e cici tiko e gaunisala. Kevaka o sa nanuma tiko ni sa vanua ni soqo me vakalevutaki na kena ivakatagi, se meda sasaga meda vakaosota tu ena dua na loma ni lori, e. O kila tiko ni ka ga na tarava mai na vakacalaka. Dua na ka keitou vinakata me vakadreta vakalevu sa i koya na bibi ni noda bula. Meda kila tiko ni bula oqo e dua ga. Na veika kece eda vakayacora, every decision that we make, e, matters. Vinaka vakalevu. Sa da na goleva mada e dua na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu, da sa na goleva tiko yani na iotioti ni wasewase noda veitalanoa ena Vakekeli ena yakavi nikua. E tiko na ka e levu vei ira na luveda e mai kacivi nodra bula ena leqa vakacalaka e gaunisala. Ka ni rarawa ni o ira qoka era laucoqa sara tu ga se sotavi ira na vakacalaka ena taudaku ga se ena mata ni nodra koronivuli. Dina mada ni sa tu na ivakatakilakila ni tu ya na koronivuli. Na cava na nomuni itukutuku vakararaba? Vinaka Mala. Me vaka ga ni sa vakaraitaka, e ka ni rarawa meu vakaraitaka eke ni vuqa sara na draiva. Era dina ga ni ra sa kila ni tiko e dua na koronivuli e bati ni gaunisala. Dina ga ni sa tu na kena ivakaraitaki, me tukuni tiko mai ni dua na koronivuli tiko voleka e liu, e sega sara tu ga ni kauwai tu kina. Au e via dua tiko na noqu ivakasala vei keda kece sara na draiva. Ni o kila ni o cici, sa cici tiko ni volekata e dua na koronivuli, vakamalua ga. Vakamalua baleta o ira na gone lalai qo, e vuqa na gauna era vakacalaka sara tiko ga o ira kalasi 1, 2, 3. Nodra yabaki ni bula e se tiko sara i ra, nodra vatagedegede ni vakatulewa se malumalumu sara ena ka era kila me baleta na vakarerevaki ni gaunisala. O keda na kauta tiko na tolili, eda sa tamata qase kece. Ke me rau biu vata, o koya e vakau tolili tiko sa dodonu me vakasama sara vavinaka, e. Ni o sa volekata ga ni dua na koronivuli, o vakamalua ni o kila tiko ena rawa ni dua na gone e cici tu ga mai e takoso. Ke mani o cici sara tiko ena 20, sega sara ga ni dua na kena leqa. Na loma ga ni vanua lekaleka ga ya. Mai na nomu saga mo vakatotolo ki na vanua o via lako tiko kina, qai vakacalaka ena. Vinaka vakalevu, au vakabauta ni dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga. Vinaka vakalevu sara, wawa toka kina sa qiri tiko mai, ni bula vinaka. Sa vakanadaku na wekada, ni sa bula kemuni, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Gole tale ga na wekada ya, vinaka vakalevu sara na sasaga qiri tiko mai ena kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli. Au vakabauta ni na tiko e levu na ka o ni gadreva mo ni na wasea tiko nikua. Ia dua tale na wekada qoka. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Isa, bula, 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 bula. Dua saka noqu taro vosa na marama Vurogo Dokai. Au mataka saka tiko ga dua na vosa na telefoni. Baleta levu saka na lori, dau sotavi ko yau, dau leqa, au ma vakabulai ira. Ko kila tiko ko yau. Ira kece na driver, dau, ni mo dau cakacaka dua na siga, cava ni basi, service tiko na lori, service taki. Vakataki ira e liu. Dau service tiko na lori. Kila tiko na dau, o, na mo telefoni na yalewa. Mo me na ka mo dau lori, musu va, mo qiri tu yani. Mo sa qase tu qo sa, dau tu bale tu vakalada. Mo na ka mo levu sara. Bula vinaka na wekaqu. Vinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko mai na yakavi nikua. Naba ni talevoni ga ni rawa ni veitaratara sara ga mai kina vata kei au. Au na qai rawa niu na qai kauta na nomuni kauwai vua na tabana me qarava. Na 999 4461. Na naba ni talevoni e rawa ni veitaratara mai kina kei na noda vulagi dokai, me na qai kauta tiko na nomuni kauwai, ya na 9994461. Au na tokaruataka tale, 9994461. Dua na wekada toka na nomuni talevoni, sa na kadua. Vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Io, vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka. Koya, ni bula. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sasaga qiri tiko mai ena yakavi nikua, vakabauta na draki beka e rawa ni na katabokoboko tiko kina na nomuni sasaga qiri tiko mai. Ni sa bula kemuni, ni bula vinaka. Io, qo Buca Bi, vinaka vakalevu, bula. Ni bula, ni bula. Au tukuna mai vei au a matata ni tu ere tiko, ni tu sa caravi Prime Minister. Na sa ni tu ruarua volai tu ina slow through village. Ia ni motoka ra tu mai e speed through village. A ra mai tu e dava, mai tu e. O ratou na wekadaru mai na tobo o Buca. Sa vakaraitaki tiko mai ya ni na slow through village, sa speed through village tiko. Na veibasai tiko, vakayacori tiko na veibasai ni ka e volai tu ena boda. Dina taucoko tiko ya. Dina taucoko. Ia na cava e rawa ni na vakayacori me ratou sa na veitaratara beka ga mai? Na veika kece me baleta e levu e dau vakataroga tiko na road humps, e? E levu na so na koro e tiko kina na road humps, sa qai tiko tale ga na kena sign ni gaunisala, e? Na tabana ni na FRA, Fiji Roads Authority, e lako vakadodonu sara ga vei iratou na ivola kerekere. Au kila ni au na vakasama, ke mani tu na road humps e gaunisala, e? Ena yasa ni koro ruarua. E sega ni kena ibalebale mo sa raica ga na road humps mo qai vakamalua. Vei keda na draiva, eda sa kila ga ni o sa yacova mai e dua na itikotiko se dua na koro, vakamalua ga. Baleta o sega ni kila na cava ena takoso e tolo ni gaunisala e matamu. E rawa ni vakasauri, e rawa ni dua na manumanu se dua na gone lailai e cici takoso. Au kila ni ka ga ni vakasama, e? Ni o sa volekata ga mai dua na koro mo vakamalua, sega ni o sa qai butuka sara ga na nomu siviti mo nanuma mo Sa ka kece tiko ga na noda vakayagataka vakavinaka na noda vakatulewa, na noda vakasama. Dua na wekada e toka na nomuni talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na qiri mai. Qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ia, vakabula tale tu ga vei noda vulagi dokai, e. Ni bula vinaka. E dua ga noqu kauwai tu ga me baleta niu rogoca baleta na koronivuli. Ni levu na dau cici vakatotolo kina. Ia ni da raica ira na koronivuli e tiko na yasa ni highway. Liu dau tiko na speed limit, e dau 60 kilometer. Ia na gauna qo sa national speed tu sa lako tu kina. Sa yali na 60. So e dau tukuna, baleta qori gauna ga ni vuli. Ia dodonu me biu kina 60 kilometer an hour during school hours, e. Tukuni beka 7 to 4, e? Ena gauna me vakayagataki kina. Ena gauna qo sa sega sara ga, levu na speed limit vaqo vaka ra dau tu na koro sa ra yali. Sa ra kau laivi, e. Baleta dua beka na gauna ya, sa ka beka dua na veivaqaqai me baleta tiko na speed limit. Na noda gaunisala, recommend kina vakalevu. Ra cici tiko ira na 80, e. So tiko sara me cici sara i cake. E dua noqu kauwai tale tiko ga, e baleta tiko ga na levu ni voqa. Levu ni vakau lori vakausa ko ra caka tu na gauna qo. So ko ra tiko na sausage se cava nodra kuvukuvu ko qo. Era sa qai butuka vakasivia ga na speed me rogo levu na rorogo, e? E ko dua na vanua au raica tiko kina. Io na, sa levu mai na enforcement, lako mai na itaba, na ka kece. Io na leqa qo sa qai vakatulutaki ga na kena sega ni muri tiko na lawa. Baleta e dua na loophole levu e tiko kea. Dua na me vaqaqai vinaka, vakalaurai. Au vakavinavinaka vei na valeniveilawa ni sa bau toso toka o koya so na itutu. Ira na voqa. Vakabibi dua na beka qori, qai voqa ga dua na gone yalewa lailai e dela na vesi. Vaka au rogoca tiko ni sa tauva dua na itutu ni vinaka sara. Na vakavinavinaka vei na valeniveilawa. Ia sa qai vo tu ga na LTA vata na tabana ni ovisa me ra yadrayadravi. Kaukauwa. Me kua ni dua ga na voqa levu vaqo me yaco. Me vaka tiko me guinea pig, e, me da mai testing ground tiko, me da qai cakava tiko na lawa, na veitalanoa, na ka kece. Ia na ka qo na awareness, dodonu me lako tu ga na veisiga. Voqa se sega ni voqa. La? Dodonu me kaukaua tiko ga na ka. Kena gauna da dau tukuna yani vei ira na draiva ni motoka, ei, lako vakamalua, kua ni cakava qori. Era dau tarogi keda tale mai, o cei o iko? La? O cei o iko mo vosa vaqori vei au? E? na vanua ya ko tiko kina na leqa, e sega ni dua na kaukaua tiko vei keimami na citizen. Ia na crime, dua ratou na ovisa, tiko vei keimami na kaukaua na lewe ni vanua na citizen arrest, e. Ia vei kemudou na LTA, dodonu mo dou vakalawataka tale ga ya vei ira na lewe ni vanua. Kevaka ra raica o ira ni cala, tiko na vakadinadina, ra me ra taura na ligadra, na taura na lawa ena ligadra, ni dua me ra lomauku, me ra ripotaki ira se taura vakaukauwa na ki, kaciva mai na ovisa se LTA, e? Na ka ca me yaco. E vakatobula sara. Ni da taroga mada ga ni tukuni vei iratou na ka, kena isau tale mai, o cei o iko, e? Na cava iko ke, sega ni dua nomu kaukauwa, e? Iko na ovisa se LTA, na ka vaya me laurai vavinaka. Because it's a citizen's responsibility. Me da raica na ka vaqo me kakua ni yaco. Au raica tu mada ga na Fiji Times ni sa lai cobalaki tu mada ga ko na minibus, ko na kua vaqo mai Nabou, sa lai biuta tu fine qori. E, au kauwai tiko. E caka vakacava na investigation me kilai o cei cala, o cei donu, e? Dodonu me kau na station se dua na vanua. E tukuni ni sa boi mai kina na dra, na dra. Kerekere tiko vei na LTA. Dou veitalanoa vata kei na fire. Ni yaco e dua na vakacalaka vaqo ni tiko na dra i gaunisala vaya, kerekere mo ratou samaka. Bibi tale ga o ira na motoka ko ra coqa, me ra dau sivi na wai me lako laivi na dra na ka vaya. Au sega ni kila sara tiko mada ga, e lai cobalaki tu vakacava loma ni veipaini na ka ya. Vinaka vakalevu. Dua na nomuni itukutuku? Vinaka vakalevu na kauwai e gole tu mai. Dina taucoko na veika e sa vakaraitaka tu mai na wekadaru. Na kena vakilakataki tiko na lewe ni vanua me baleta na bibi ni noda bula. E ya na ka keitou sa tovolea tiko me keitou cakava na neitou tabana vakabibi. Kena ikarua, sa tiko na qera ni veivosakitaki vata kei iratou na tabana ni bokobuka, iratou na ovisa, ena gaunisala cava era na laurai me rawa ni vakavinakataki kina na veika. Vinaka vakalevu sara na itukutuku, vakadua tale na noda vulagi tiko ena yakavi nikua, Watilala Fonu, au vakabauta ena rawa ni mai tomani tale na noda veitalanoa ena Vakekeli, ka ni rawa ni sa toboki keda ko so gauna sa cava kea na noda Vakekeli ena yakavi nikua.